Iti kalikagom ti lokal gobyerno ti Bangged matulungan ti amin na barangay ang mapaduras ti digital capabilities na manarimanita ti talungal daw a barangay capacity building program. Nakasentro da ito di para kapapigsa ti local governance babali di parang isuro iti na dumaduma productivity tools kani ti barangay secretaries ken treasurers. Katinulong ti LGU ti TESDA ken DICT di programa. Ag-focus kami ti productivity tools, to be specific, DJ Microsoft Word, Excel and PowerPoint. After that, inayon minto ket DJ integration ti artificial intelligence tapno mapaspas tayo dagiti panagubrada kadagiti paperworks or reports da sir. Bigbigen unay digiti participants si panagsanay da gaputan kilabanag ang manayunan ti adal da hindi panagusar ti computer. Arig na aming ngamin na transaksyon ket may bilangan na digital. Kas makita mo ni kakadwami sir, kay panaylalakay kang babakit. So, di daduma, kaado ti reports ti DILG, kan daw dawatan ti munisipyo, kat aminan kat transform ti digitalin. Dapat lang nga maka-equip naman di kas ng skills ni sir. Pinanek na kami ti 60 years old ken sekretary ti barangay Lubong ni Edgar, asa na tubeng ti tawen, tapnon manayunan ti adal. Basic lang ti amok ti sir, tatan nga medyo nag-level upon. Pag yamano mi sir, dito yung pakakuan dito yung training mi, nang nanunan niya po mayor, tayo sumuti, na kung aming mayap level up kami aming secretary kada treasurer. Namnamain kalpasan ti panagsanay da, at adapay mapapigsa ti local governance, iti tunggal barangay. Kabayatan na, naiwayat may di public hearing, iti panakaputar ti ordinansa, para iti panaka-institutionalize sa drug-free workplace ti LGU Bangged, ken panakailukar ti pundo para iti daytoy. May sa kaniti na kay palaon iti daytoy, ken iti nadalan ti drug test ng iti amin na nabutusan, ken nadutukan ng opisyal. Empleyado, mapa-permanent, contract of service, ken job order. Para kanya kapuso nga porpursigi tayo daytoy, napatag-unay, no madalusan mo ti komunidad tayo ti Bangged, nga drug-free tayo. Malagip niya muna ngay pasingkit ni Mayor Pug Cardenas as suportara na ti adang ang mapagbali na drug-free workplace ti LGU tapnon may syerto ti may paay a serbisyo publiko. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.